tsara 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 tsa enhlekani miyingiselo munghana lona fm na ku hlekanisa kwalo nga yingisela xitichi xexo ri koho eka siku leri ra namuntlha namuntlha hi ra vuntlhanu ro hetisela hetisela ra n'hweti leya ndzati lembe ra magidimbirhi makumembirhi mune. Mina ni khalanga Pet Mathebula ni n'wana ri wa Jim wa xitlhango wa xingiritano wa xicecana makunelo wa ndandhazi hi ku tisela nongonoko wo hlawuleka, nongonoko lowu ku haxela kona thwi kusuka haleni ka masipala wa Collins Chavani eka Mhinga Antsinda hi laha hi nga kona muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Ta va kha ku tisela nongonoko lowu ku sukusela sweswi ku fika kwele ka awara ya mbirhi nhlekani lowu ni na ku pfumela ku ri na wu ta yime ku lungha ku la ku ta twa ku kahle kahle va vuhosi bya ka Mhinga va ri yini loko xiyimo xi te tani. Swivulavuri tanihi sweswi ni nga ku tshembisa swi koho exitejini sweswiwani ku laha nge le ku vulavuleni i MEC Bioscope Makamu. Kahle kahle vuhosi bya ka Mhinga byi suka kwihi, byi angarhela vamani hi ndlela yeleyo? Hi ta va hi kha hi bula na voho va ka Mhinga laha va ta hi nyika xifaniso xo xolexo. Kambe sweswi a hi sunguleni hi twa ku MEC Bioscope Makamu, ku nga MEC wa timhaka ta ntirhisano wa mafumele na matshamelo ya vanhu ku katsa na timhaka ta ndhavuko, va ri yini loko va kha va vulavula na vaaki va le ka Mhinga hi siku lero hlawuleka ra ka Mhinga. Hi ku tatana Xirinda va kona laha na va buti Heri va kona na va mhani Faith va kona ku hina hi nyikiwe premier ya xisati yo sungula hi vandla ra African National Congress. Vandla leri a ri ngo swi ndla hi mistake Bootpet, a ni vuli Bootpet Khalanga sweswi, ni vula Bootpet Mabandla. A ku ri mhaka ya ku vanhu va Limpopo na vanhu va ka Mhinga va vote ANC hi ndlela yo chavisa ngopfu. Hi rhandza ku mi khensa Ndabezitha na vaakatiko hinkwenu. Lexi ni nga mi byelaka xona i ku la Collins Chabane Ndabezitha ka vanhu va 10 almost 8 lava nga vhota a va vhotela ANC. 2 mani twa ni 2 1 2 a va vhotela ti-political party letin'wana hinkwato, se a va tsemelana tsemelana kwalaya ka 2 hi yona leyi yi nga fani leswaku loko ku ri tiphati letin'wana a ti ri kona a ti ri 15 ti tsemelana ni 2 liya yin'wana a yi sele. Hi leswi hi mi khensisaka xiswona. Mara mi nge ni vula ku Ndabezi ta va hi byerini loko hi hlangana na vona n'wina vaakatiko ku mhaka ya mati ya ha ri problem, hi ta fanele hi va pfuneta. Na mhaka ya special school va yi byerini premier ku va ta kota ku swi landzelerisa, hi swi twini. Na executive mayor na muyimeri wa meyara, vhoti leyi mi nga nyika yona ku hi vekela premier loyi, loyi a nga ku tirheni a nga ku gingirikeni, a hi vhoti ya mahala, hi ta yi tirhela, hi ta vuya na swona leswi mi nga hi byela ku mi lava swona. Mo ni teka nkarhi lowu ni mi tivisa ku premier wa hina i munhu wo huma kwala, ivi heritage o hanya yona. Va amba, va vulela, va vulavula, va thetha, va huma kwala kusuhani ka Mashamba. Va swi tiva kahle ku hanya na Vapedi, va hanya na Machangani, va hanya na Vavhenda hi ku i Mvhenda. I munhu loyi a nga ya xikolweni, a hi xivutiso lexi nga vutisiwa, a dyondzela ku va dokodela. I munhu loyi loko a nghena xibedhlele a ri MEC wa health for almost 10 years. Loko a nghena xibedhlele a vona xigulani xi ri laya, a nga yimeli dokodela rin'wana, o khoma mavoko a ya kota ku yisa mahlweni ntirho wa yena. Hi yo mhaka ANC yi vone ku loko hi vekele munhu wa xisati a rhangela, tiko ri ta kota ku famba hi ndlela kumbe xifundza xa hina xi ta famba hi ndlela. Ndabezitha a hi xihoxo lexi nga ndli ANC, ku vula mina a ni ri kona. Ni tirhe na vona va ri MEC ni ri MEC, ni kota ku vona Hosi Mahumani ku anda hansi ka mhani lava na hi vo a hi hleketa ku hi na energy, hayi a hi fiki. Loko ri xa nampundzu va ku Makamu hi ya ka Mhika, loko wa ha tshamile va ku hey Makamu ni kombela i ya ni yimela kwihi, a ku na nkarhi, va lava hi tirhela vaakatiko. Premier hi le muganga wa ka Mhinga ehansi ka Collins Chabane a Vhembe a province-ini ya n'wina. Vulavula na vona hi heritage, na swi tiva ku i ntirho wa n'wina. A hi tlakukeni hina hi kota ku tlakuka. Hi amukela Premier wa hina a ta a ta vulavula na n'wina tanihi vaakatiko. A hi amukeleni Premier wa hina. Halala Minga Heritage Day halala. Ni ri halala Minga Heritage Day halala. Halala Minga Heritage Day halala. Eh na khensa swinene MEC wa hina MEC Tatana Bioscope Makamu MEC wa Coxta ni kombela ku sungula hi ku xeweta Vandabezitha na ndyangu hinkwawo wa vukosi bya ka Mhinga i i yini MEC i van'wanati van'wanati na mi xeweta n'wina van'wanati hinkwawo ndzi ri appreciate minjhani hi pfukile eh ndzi xeweta ndyangu lowu wu nga rhengeriwa emahlweni hi mutshamaxitulu ku ri tatana Chavani Ronald ni xeweta executive mayor wa hina wa meyara wa hina wa xifundzatsongo xa Vhembe va manana Frida Nkondo ndzi xeweta meyara wa hina wa namuntlha wa siku ra namuntlha wa masipala wa hina wa Collins Chavani ku ri manana Faith Chauke ndzi xeweta MMC wa hina wa timali e va ri i i i n'wana wa lawani ku ri vona khansela Miyelani Chauke va tlhe va va mu pfuna matsalani wa nhlangano wa hina wa African National Congress ka lawani a xifundzankulu ntsongo xa Vhembe ndzi xeweta makhanselara hinkwawo na n'wina mi lava ni nga kotaki ku mi vona ndza mi xeweta ndzi khensa ku va kona ka n'wina ndzi xeweta vueni hinkwabyo hambi i lavaya vanghana va mina ku huma ka munghana lonene ndzi vone khalanga eh, a ndzi tivi wa ha ri kona na eh, i tolovele ku ni tsutsumisa a na ha ri ka rihanyo sweswiwani a nga ha ni koti ku ni fonela a ni byela ku va ku tliliniki va ku xibedhlele xa Malamulele ku na MEC loko a fona ni ri fonela MEC a wu tshama u fonela tatana Thabatha u complaina hi titliliniki why i fonela um manana a ri hayi n'wina mi dokodela mi fanele ku swi tiva ni ku a ni MEC ku na MEC mina ni premier sweswiwani i fanele ku hlonipha xitulu lexi xa vu premier a nga xi hloniphi khalanga wa ni vutisa swilo swa rihanyo a ni vulavuli hi swi swa rihanyo ni vulavula hi swa swifundzhankulu hinkwaxo xa Limpopo mara ndza va xeweta ni hinkwavo ku huma ka e munghana lonene ndzi xeweta ndzi vone tintombi ta hina to saseka eh ku na va Miss Collins Chavani ku na va Miss Limpopo eh ku na eh, Miss Diana Vunene i Miss Collins Chavani ne Yes, ku tlhe ku ve na Rixongile na yena i Miss eh, Limpopo Province lava va 2024. Ngopfungopfu swinene ndzi vone eh, va introducer ku ri hi na tindhuna to hambanahambana eh ngopfungopfu ka lava namuntlha because i siku leri theme ya kona yi langute ka swilo swa vamhani ndzi lava ku xeweta vambirhi eh kusuka ka tindhuna ta hina hinkwato na n'wina tindhuna ndza mi xeweta mara ndzi ri special recognition yi ya ka vamhani lava vambirhi lava va nga khoma miganga leyi ya hina ha swi tiva ha swi tiva ku ri ka xikhale xa hina if a ku nga ri 1994 vukosi a vu nga ta va kona ku ri hi mi ve va mi veka mhani mi swi tiva ku ku ri hina va mhani hi kuma switulu leswi i yona African National Congress yi nghenile hi 1994 yi susa milawu Yi ku vukosi byo vekeriwa. Loko i velekeriwe i ri n'wana wa kosi, hambi i wa n'wansati, hambi i wa n'wanuna, wa ku deserve. A swi depend ka ku wena i na estrogen hormone kumbe i na testosterone, swa fana sweswiwani. So ha wu tsakela mpfumo lowu. Se na n'wina vavanuna ndza mi xeweta, mara a ndzi ku namuntlha a hi celebrate lava va mhani ku ri va na vona hosi wa hina Ndabezitha eXilungwa va vumbirhi. Ha mi khensa because mi swi vonile ku ri ka dynasty leyi ya n'wina, ka miganga leyi ya n'wina, ku mi veka na va, mi va na faith na confidence ka vanhu va vasati. Mi ta vona swilo swi ta lungha loko i nhlonipha vavasati, swilo swi famba kahle. N'wansati i munhu wa nkoka ngopfu na le ndyangwini, because hambi eku n'wanuna i ta hi xavela mugayo, mara i nge wu sweki mugayo luya. Wo ta wu ri mugayo mi nge wu dyi. Mhani i cinca mugayo luya a wu endla vuswa hi kota ku wu dya. Hambi mo famba mi ya mi ya xava huku yi fika kaya yi to kekekeke mi nge yi dyi. Mhani wa yi dlaya a yi hluva a yi sweka hi dya nyama. Yi va nyama after mhani a nghenise voko ra yena. That is why va mhani na nhlangano lowu wa African National Congress wu swi vonile ku ri i khale yi ri na province ya hina, kumbexani a yi nghenisi va mhani hi vona ku va mhani va ta endla njhani. Se leswi ndzi swi tsakelaka i ku va ni byerile ku ri ku na 3 ya tindhuna ta hina a ti si kuma tisalari. Ni na MEC, ti-signature ta tisalari ti kona lahawani, se ti fanele ku make sure ku ri loko ti famba ti nga si fika Polokwane, submission yi kona ka Premier na MEC, yi sayiniwa va kuma tisalari ta vona, because i mfumo loyi wu fanelaka ku tirhela vanhu. Mi va twile MEC, MEC a hi MEC ntsena, i vona munhu loyi va rhangereke ti-elections ta hina. Loko hi celebrate 73% ya laha Limpopo na 74 leyi Limpopo yi nga hi nyika national, hi fanele ku swi tiva ku ri munhu loyi a nga rhangela mahlweni ti-election ta hina i deputy secretary wa hina. Deputy secretary i vona tatana Makamu lavawani, i vona a va hi endlela program. Loko mi hi vona hi nghena laha na laha, a hi nghenisiwa hi vona, va lava ku ri hi vulavula na n'wina vaakatiko. Se swa ti-elections va swi twisisa swinene. Se hi khensa ku ri loko hi nghena ka miganga leyi ya n'wina, va Ndabezitha a mi si tshama mi hi hlongola, mi hi pfumerile, mara loko hi nghena mi hi byerile. Xo sungula na xi tsakela because va vulavule hi xona. I nkarhi wa special eka Spar. Hatlisa u ya ka Spar xa wena xa le kusuhi u tikumela 400 cube baked beans leyi nga na tamati soso ehandle ka light na tinxaka tin'wana loko u swayipa Spar Reward card ya wena hi nxavo wa le hansi wa 30 rhandi ti ri timbirhi. Tikumele na 18 baby soft 2 ply toilet tissue loko u swayipa Spar Reward card ya wena hi 139.99. Swipexali swi kona emavhengeleni ya ka Spar na ti-Super Spar eMpumalanga na le Limpopo ku sukela hi ti 23 September ku fika 6 October 2024 loko xitoko xa ha ri kona. Timhaka leti hisaka u ti kuma ntsena eka Afrika wa Vulavula. Va ri, Xana wa vilela leswaku ndzindzakhombo wo lahla wa durha nakona na swirho swa ndyangu leswi u faneleke ku swi tsarisa? Ndzindzakhombo wo lahla wa RFA, ku nga RFA Funeral Cover, i nhlamulo ya wena. U nga tsarisa swirho swa ndyangu wa wena hi R10,000 ku sukisela ka R35 ntsena hi n'hweti. SMS rito RFA eka nomboro 43366 ku tsarisa. I RFA eka nomboro 43366. RFA Funeral Cover i ndzindzakhombo wa wena na ndyangu wa wena. RFA Funeral Cover i xiyenge lexi nga le nawini xo phakela vukorhokeri bya swa timali. Languta karhi 20 timinete ntsena yi bile awara ya 12. I nongonoko Afrika wa Vulavula hi ku tisela wona kusuka ntsinda ka Minga. Loko ni languta hala ni vona Rivubye, loko ni languta hala ni vona ka Lambani, loko ni languta hala ni vona Ripambeta. A hi tleleni hi ya twa ku Premier loko va kha va vulavula na vaaki va ka Minga na xifundza hi ku angarhela va ri yini loko va ya mahlweni hi ndlela leyi. N'wansati va ri a mhani ya yena a te a ta vona ku swi famba njhani. A va ri nga ri nuna wa yena i ta n'wi tlhogomela. Se mina na n'wina mhani Frida, loko ku nga ri na mati ku hlupheka vanhu va xisati. Mi swi tiva ku ri loko hi kuma ti-position ka African National Congress leyi, Hi nyiketwa ti-position hi hi vito ra vamhani. Khome ti-problem ta vamhani lava hinkwato lawani ka hina. Hi fanele ku twisisa ku ri ku hlupheka ka vamhani i yini. That is why na namuntlha loko va ni vitana va te ka mina ndzi ta hi ta celebrate va mhani vo tala lava va nga kota ku achieve leswi va nga swi achieve. Loyu a nga endla nkuri swi ni touch swinene i mhani wa hina ku nga ri vu eh, vukosi muni mhani Florence Elizabeth Mhinga. Mi ta va tiva ku ri i mhani wa hina a ku ri muongori laha tliliniki ya hina va tlhe va va lavaya va nga specializer hi swa ku beburisa. Ha swi tiva ku ri i midwife. Eh ni te loko ni fika malembe laha ni teka mbirhi eh, na ha ri MEC ni teka mbirhi a ni ti because ni premier i khale ni ta laha ka mina ni teka mbirhi va vutiseni va kona la last loko ni ta ni ri na programme va ni nyikete history ya vona eh va hisile i ri i malembe mambirhi la nga hundza a va se va fike va tlule na 100 wa malembe i lava va nga contributor hi 1956 na vona va joyine va mhani lava va nga ya va macha va ya macha le a Union Building. Se that is why hi ti vona hi ri laha hi ri kona namuntlha i va mhani yi nge fiki. So that is why hi lava ku sayina ti-agreement ku ri every quarter hi tshama hi ti assessa hi ku hi fike ri kwihi. Hi nga endli leswo vulavula vanhu va hina va karhati va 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 karhatiwa hi swipichi leswi swi nga heleku. Swipichi hi swi vulavurile loko hi lava ku ri mi hi vhotela, mi hi vhoterile i nkarhi wa ku hina hi mi nyiketa ti-service leti mi ti lavaka. So namuntlha hi celebrate heritage leyi hi celebrate heritage leyi hi celebrate ti-heroes na ti-heroines ta hina. Laha ka minga mi hi nyikete mhani vukosi muni hambi va nga ha ri na rihina namuntlha mara i siku leri hi fanela ku ri hi va celebrate. Ku na van'wani va mhani lava hi va celebrate-aku namuntlha lava ndzi twisisaka ku ri va helekete mhani vukosi muni because lavaya va lwe nyimpi ya ku tlula leyi mina na n'wina hi lwaku namuntlha. Liya a yi ri nyimpi ya ku fa. A ku nga ri nyimpi leyi hi yi lwaka. Loko a wu joyina a wu tiva ku ri i ta vutomi bya wena byi ta hela. Van'wani lava va hi va celebrate-aku namuntlha va vutomi bya vona vu lahleke va ha ri kwala, van'wani a va ri le ka va Zambia. Mi ta tsundzuka ku ri namuntlha president wa hina President Matamela Ramaphosa namuntlha va ta va va nyiketela leswi mi swi nga va swa swi nga salela loko hi swi vitanaka ku i ti-remains ta lavaya va nga hi siya va nga ha ri kona va ha ri busy kwale. Ma swi tiva ku ri swi vava njhani ku ri munhu a kota ku kuma closure ku ri i kuma closure i if wa tiva ku ri sirha ra mhani kumbe ra kokwani ri le kwihi. Se namuntlha na vona va celebrate-iwa le a Pitori va va celebrate mara leswi swa nkoka i ku mindyangu ya vona yi ta kota ku heleketa vanhu va rhandziwa va vona na vona ti-generation leti tataku va ta va kombeta ku ri kokwani a va ri le va lwa va ri Zambia vutomi bya vona byi lahleka namuntlha va vuyile loko va lava ku chela fola va ta tiva ku ri va chela kwihi lavaya vo veka eh, swiluva va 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 kereke na vona va taya lava vo chela byala mi ta ya mi chela a ni vulavuli ti-whisky ni vulavula hi byala bya hina bya xisuthu lava hi lava ku chela snuff hi ta tiva ku hi chela kwihi se loko va nga ri kona va ri le ma tiva ku ri swi vava njhani a mi tivi na good friday ku ri mi ta ya ka tombstone yihi mi ya mi khongela mara xa nkoka i ku mi fanela ku sungula ku khongela vanhu va n'wina va ha hanya mi fanela ku rhandza vakokwani va ha hanya. Mi va xavela eh, mabulomu laya va ha hanya va mi nga yimeli ku ri va hi siya laha emisaveni. A hi tlangeli heritage ya hina hi hi tlangela hi ku hlonipha vavasati. Va Ndabezitha na n'wina tindhuna ndzi kombela mi joyina mina na MEC na ti-MEC ta hina ka ku lwa ka nyimpi leyi ya ku hlayisiwa ka vamhani. Ma tiva ku ri leswiwani swa ku vomhani va va hlupheka va biwa na swihlangi swi dlayiwa a hi swona leswi heritage ya hina yi vulavulaka hi swona. Heritage ya hina yi vulavula hi rirhandzu ra ku rhandza mhani. Munhu wa xisati leswi a swi lavaka i rirhandzu ntsena a nga fanelangi ku biwa hambi swilo swi nga fambi kahle ho vulavula. Ndabezitha va swi tiva ku ri ndzi tshama ndzi va byela ku ri na xikhaleni na xikhaleni xa ka hina va mhani va tiveka ku va kota ku resolve ti-problem hi ku negotiate tatana bioscope na ku tirhisa byongo bya hina. Loko hi vona ku bioscope eh, eh, tatana bioscope va teke ntombi eh, Ramathuba mara a ku na n'wana a ku na yini a va vulavuli nchumu ene a va rhuketeli vakhegulu va ku bioscope wa tsandzeka wa kasi vo ku byela yi famba yi ya Joni va lava ndzisana ya wena yi nghena ku tirhikwa vana va va kona ku va na hosi hosi yi velekiwa i vavasati valava. That is why na sweswiwani n'wina ti-Royal Council tirhani na vahahani ku ri mi kota ku chuza ku ri loko ku famba hosi yi famba ku ta nghena mani because vahahani va tiva ngati ya mampela i vona va yi tivaka. I ntiyiso hi sweswo mingisero munghana lona fm ntirho hi ta ka wena twi kusuka leni aka minga a ntsinda a hi sunguleni hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ya ta va ya yimise ku yini ta va ya yisa mahlweni ta ka leswi. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na Mhaka Muni Ntuli Munyayi. Khensile swinene ku siyeriwa nkarhi. Tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya n'we enhlekani. President Ramaphosa a nyikela ximfumo masalela ya 42 wa valweri va ntshunxeko va le Afrika-Dzonga. Khotonkulu ya Western Cape ya ahlula yi sivela xirho xa vandla ra Umkhonto we Sizwe ku ya tirha eka khomixini ya vululami. Muehleketeleriwa eka nandzu wa ku nyika mali yo ba mati tingwenya ti etlela eka phorisa a ya ekhoto. Mahungu hi xitalo awara ya n'we. Timhaka leti hisaka u ti kuma ntsena eka Afrika wa Vulavula. Va vuhosi bya ka Mhinga va hlawule siku lera namuntlha ku va ku tlangeriwa siku ra ndzhaka ya rixaka ngopfungopfu ka vaaki na va na vanhu lava tshamaka ka misava ya le ka Mhinga. Xana loko hi vulavula le ka Mhinga hi vulavula hi tindhawu tihi? Swin'wana leswi hi nga ta ka hi nga fambi hi nga swi vulangi kwala ka nongonoko wolowo, kambe Premier va ha ri ku vulavuleni, a hi twenini ku va ri yini. A hi tshiki leswi swa tikhoto a swi hi pfuni nchumu. Tirhisani vakhegulu lava mi va byela ku ri ku na a hi tivi ku hi fike njhani laha ku humelela yini va ta fika va mi byela va ri vukosi i bya loyi loyi i yena wa ngati ya laha kaya because va swi tiva ku ri i mani loyi a nga velekiwaku hi hi nkosi otherwise mi ta veka vanhu va va wrong. That is why mi vona matiko ya hina swilo swi nga fambi kahle. It's because hi delegatile matimba laya hi nga nyikiwa hi ti-ancestors ta hina. Van'wani va vunghenile vukosi a hi bya vona. That's why swilo swi nga fambi kahle. That's why madyambu ya ri hisa mpfula yi nga ni because un'wana i tshame ka xitulo swikwembu swa hina swi kwatile le akaya ti-ancestors ti kwatile emasirheni ti ri why i nghene vukosi byi nga ri bya wena because i nyikiwe hi magistrate kumbe judge ya ku languta ku loyi eh, loyara i kota ku aguwa ku tlula loyiwani a hi tlheleleni ka xintu xa hina a ku nga ri na ti-problems a khale because a va swi tiva ku hi solva njhani hi lava ku develop laha ka Mhinga va hi kombisile Ndabezitha. Ku ri mi 10 kilometers hi ya a Kruger National Park. Va hi kombisa va ri va na misava MEC, va ri va na misava ya 780 hectares. Va lava ku hi nyika va hi lisa hi ri government ri mfumo hi tisa ti-investors. Loko ti-investors ti nghena ku ta va na development. Problem ya ku Kruger National Park laha a Limpopo vanhu va nga ngheni MEC, ni fambile ni ya languta le ni travel-a ni nghena a Mpumalanga ni lava ku twisisa ku ri Mpumalanga yi na 30% ntsena, hina hi na 70%, mara why yona yi dume ku tlula hina? Ni kume ku va na ti-5 star hotels next to Kruger National Park. So swi vula ku mina na MEC wa na executive mayor hi fanela hi na ntirho wa nkoka wa ku pfuna ku na laha ka Mhinga ku va na that development. If ho kuma an investor a ta a tirhisana na hina through economic development na Cogstar, a hi va xavisi misava ya hina, a yi xavisi. Mi nga xavisi n'wina vanhu lava ta mi busy mi xavisa tiko leri ra hina. Munhu wo ta ku nyiketa njhe mbuti ntsena i xavisa tiko, un'wana a ta na whisky ntsena i xavisa misava. A yi xavisiwi vanhu lava zita. Hi ta nyiketa yini ti-generations ta hina loko hi ta hi ta va byela ku tiko leri ra ka Mhinga a yi ri tiko ra papa wena a ri tlula kwari ya le i xavisile. Vanhu va tile va xava for nothing. Vanhu lava zita na swi tiva ni tshama namuntlha ni n'wi kumile namuntlha ni te ni ta mi byela siku rin'wana namuntlha na mi byela timhaka ta n'wina. Mi xavisa matiko van'wani mo fika mi ku stand mi tsemekela switembe mi nga vulavuli na tikhanselara na timeyara. Tin'wani va khansela Chauke va kuma va ku loko timpfula ti na i ti-wetland a ti fanelangi ku ti tshama vaakatiko. N'wina mo tsekela mbuti ntsena mi ku a yi fambi. Hayi vandhavezita, tiko leri mi hi mi nyikiwe hi vakokwani va hina ku ri mi mi ri hlayiseka na leti ti-generation ti taku ti fanele ku kuma tiko ra hina. Se lawani hi ta va hi liza investor loyi a yi lavaka ha n'wi lizisa ku hi akela 5 star hotel, hi ta ku lizela malembe laha, after malembe laha ha yi teka i ya hina, generations leti taku ti ta ri kuma. La swa nkoka i swa ku yini? Loko ho va na that accommodation swi vula ku ti-tourist ti ta huma le wherever va ta Kruger National Park via Mhinga. Se loko va ta vaakatiko va ka Mhinga ve nge depend ka grant ya Ramaphosa ya 350 ku hanya. Swi vula ku ri hi ta kota ku ri ku va na mitirho. Mutirho wa kona wu nge vi ma tiva loko Collins Chabane municipality vo advertise poso ya vutlinara, va vutisani councillor Faith Chauke, va ta mi byela ku 10,000 wa ti-applicants poso yin'we ya ku clean, because a ku na mintirho. Loko masipala wa Vhembe wu advertise general work, yo yo siku ra kona mi ta group ta ANC ku lwiwa ku lwiwa, vanhu va lwela xinkwa hinkwavo, un'wana na un'wana i lava ku nghena ka poso luya ya vu general assistant. Ka tiko leri hi tiva ku ka agriculture, ka tourism, ka mining hi pfume swinene. So that is why mi twa ku mfumo loyi wa 7th administration wu fanela ku gingirika hi tirhisa tourism, hi tirhisa agriculture, hi tirhisa mining, vanhu va hina va kuma mitirho. Swi vona so na khalanga loko i ni vitana ka Munghana Lonene hi swona hi ti-topic ta mina masiku walawa. A ka ha ri leswiya swa ku a ku na Panado kumbe rab rab, i swa ku miti hi vulavula hi ti-economic development na mitirho. Why ni vulavula so? Ni vulavula so because a ni hlamusela na ndaba ezita ni ku loko ho kuma mitirho va hina, vanhu va hina va tirha, budget liya yi ya ku ka social grant hi ta yi divert yi ya kun'wana. Budget leyi hi yisa ya tatana Bioscope Makamo va mi akela ti-RDP. Vanhu va hina loko va tirha va aka ti-double story, a va tshami ka RDP. Vanhu va Vhembe ngopfungopfu Vhembe na Mopani la na famba ni ri na swi vona va tshama ka ti-double story. Loko munhu wo kuma ntirho, xo sungula i ku veka switina a kaya. Vanhu va hina va ni tsakela ku a va sunguli hi ku xava X5, va sungula hi ku veka switina na ti-cement va aka yindlu. Le a Joni mi ta n'wi vona munhu wa kume ntirho i pake X5 next to mkhukhu. Ene swa twala because vanhu lavaya le a Joni va ye ku tirha. Tindlu ta vona va ti siye laha kaya. Va nga va va tshama emikhukhwini le mara laha ka kaya ka vona va siye yindlu. So hi lava ku ri leswi swa ku va famba va hlupheka va tshama emikhukhwini va lava mitirho a jele swi hela because hi ta va hi ri na mitirho laha ka Mhinga. Vanhu va ta tirha laha kaya. Loko ho endla sweswo vanhu loko va tirha na rihanyo ra vona ri va kahle. Loko munhu a nga tirhi every time i pfuka hi stress, stress hi xona xi endla ku ti high high ti va henhla. Se loko ho kuma vanhu va tirha hi nge lavi maphilisi a titliliniki because rihanyo ri ta va kahle. Loko vanhu va tirha xikolo xa vana va vona vo va xavela na tibuku, vana a va lavi na ti-feeding scheme. Se that is why ni ku xa nkoka ka mfumo lowu i ku endla ku ri vaakatiko va kuma mitirho. So mitirho ku ri yi kumeka hi fanele ku lunghisa swilo swa mati because ti-investor e nge aki 5-star hotel loko a nga ri sure ku ri manana Frida i ta tisa mati. E nge aki 5-star hotel loko ku nga ri na patu ra kahle ra ku fika le. That is why mi hi vona hi endla Dikgerekgere Wednesday. Hi lava ku lunghisa mapatu laha xikontiri xi nga si fika, mapatu ya fanele ku ri ya khuriwa ya va kahle ku fambeka. Hi bit by bit hi endla swikontiri. Se that is why mi vona ku ri hi na U nga pfuki u hakela minxavo ya le henhla eka le ka Boxer masiku hinkwawo. Xava Kellogg's Instant Noodles Multi-Pack 5s ta mune hi 99 rhandi, Cutlass Gold Nappies tiphakete timbirhi 250 rhandi ntsena. U nga pfuki u hakela minxavo ya le henhla ka le ka Boxer. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. A tirha swi va na xirhundzi. Munhu loko a nga tirhi, a, vanhu va hina a va tsakeli ti 350 letiwani, ko va ku ri a va na option. Nuna un'wana na un'wana loyi a tshamaka a ri na vanhu i lava ku pfuka nampundzu a hlamba, nsati ya n'wi nyika xikhafuthini a ri ndzi ya entirhweni. Leswi swa ku pfuka i jikajika i nga tivi ku ri i ta endla yini, i ya byaleni na byalwa bya kona a wu na mali va fanela ku ku xavela, xindzhuti xa wena xi le hansi swinene. So loko vanhu va tirha na loko n'wana a kombela xo tani i kota ku n'wi hlamusela ku loko n'hweti wu hela n'wananga ni ta ku xavela. I xona xindzhuti. Vanhu va hina a va hanyeli swilo swo va complicated. Ko va ku hina ti-politicians sometimes a ni tivi ku ri loko hi hleketa hi hleketa njhani. So ni ku ka n'wina vaakatiko va le ka Mhinga, tivani ku ri mi vhotele mfumo wa rirhandzu, mi nga xisiwi, mi nga hembeliwi hi vanhu. Le khale hi endle ti-mistakes there and there, sweswiwani dilo di changile, swilo swi cincile, ha cinca, ha tirha, hi fana na vahedeni va nghene ka n'wina mufundhisi ekerekeni va vulavula ku ri va dyohile. Hi ti vulavurile hi ri ANC hi ku hi dyohile, hi one laha na laha, mi hi khomela. So loko mi hi khomela mufundhisi, mi nga hi hlayeli leswiya swa le ndzhaku, a hi yi mahlweni, a hi ake tiko ra hina hi ya mahlweni. Because if hi concentrate ka ti-mistake letiya ta khale, hi nge yi emahlweni. Se ndzi ku ka n'wina vaakatiko va ka Mhinga, hi lahawani ku tirhisana na n'wina, hi lahawani ku ri hi endla ku ri ku va na development, hi lahawani ku ri hi kota ku pfuna, hi tirhisana na Ndabezitha ku ri xikolo lexiya va vulavulaka hi xona xi kota ku ta xi va kona, ku ri mati laya va vulavulaka hi wona ya kota ku va kona, ku ri Kruger National Park leyi va ku hi fanele ku activate economic activities ka tona ku va kona, hi vona ti-tourist ti huma le hambi i Saudi, hambi i America, hambi i Europe, va ri straight va ya va flya hi xihahampfhuka xi ya xi ya yima ka Mhinga. Inkomu na khensa baie dankie. Halala, Premier wa hina halala. Halala Premier wa hina halala. I sweswo miyingiselo Munghana Lona FM i rito ra Ruth Maphophe muhumelerisinkulu ka Munghana Lona FM ya nga mufambisi wa nongonoko la hi le ka vona la Maphophe i va kwala se lava mi kha mi va twa i premier i Dr Phophi Ramathuba a va kha va vulavula na ntshungu lowu nga kona la eka ntirho lowu wo tlangela siku ra ndhavuko eka mhinga a hi tweneni va ha vulavula swin'wana laha. Swi tivi ku a nga swi tsakela ku mi ya mi ya vula mhaka liya ku va hahani va tiva ngopfu timhaka a ku vekiwi va hahani mi ta mi ta vula swa ntiyiso ku swilo swi ta famba kahle swi ni khome kahle njhani hi khensile mina ni leswi ni swi tisaka sweswi a swi kona na le ka program mo ni tlhelela ndzhaku hi ku i xihundla. Um, kusuka eka vukosi bya ka Mhinga eh hi rhandza ku kombela mukhuleko because I need to use both my I sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM va le ku nyikeni premier eh nyiko laya kambe lexo vulavulela a xi twali a hi tlheleleni. Eh ni rhandza ku khensa mhani wa hina mhani Ramathu hi khensile ri khou livhuwa nga maanḓa a I sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM va va nyika nyiko a ni ku ni ta twa kahle a na ha va twi eh ku nga va kumbexana va kha va tsandzeka ku tirhisa lexiya xo vulavulela hi xona kambe ke hi leswi nga le ku endlekeni miyingiseri wa Munghana Lonene FM loko kha ku langutiwa eka ntirho lowu nga le ku yeni mahlweni kusuka haleno a Ntsinda eka Mhinga hi laha ku nga na ntirho wo hlawuleka lowu nga kunguhatiwa hi va vuhosi bya ka Mhinga hi ndlela yo yoleyo. Premier hi ta bula na vona sweswinyana ku nga ri khale vete vete hayi leswiya va nge le ku vulavuleni va ta ku loko va heta ku vulavula va ta haleni va ta vulavula hina ho la ta va vutisa ku hi ku vona ka voho nkoka wa vuhosi na ntirhisano lowu languteriweke exikarhi ka tihosi na mfumo hi tlhelo ra tipolitiki va wu vona hi tihlo rihi hi leswi hi nga tiyimisela ku va hi vona swona nhlekani wa siku ra namuntlha muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela eka nongonoko wo hlawuleka lowu hi nge le ku ku tiseleni wona kusuka haleno eka Mhinga lexi ni nge tiri a ni nga fambi ni nga xi twangi i ku miganga ya ka Mhinga kahle kahle hi kwihi ka Mhinga ni n'wi twile Sunduza a kha a hlaya a hlaya hi tindlela ti ta nga hlaya ha toho kambe ni pfa ni tsakela ku loko a swi koteka a fanele ku ve ku ri yena loyi a nga hetelela a a a hi byela ku ti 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 loko hi vulavula hi ti hi ti hi tihosi kumbe loko hi vulavula hi timhaka teti ti khumbaka ntirhisano lowu wu va wu kha wu famba hi ndlela yihi ku nga ri khale hi ta va hi kha hi bula na vona premier kambe a hi sunguleni hi twa ku le exitejini ku endleka yini. In, in fact, MEC loko ma ha ri ku humeni a ku na xivongo xa Vatsonga Machangani lexi nga na vuhosi byo tala ku tlula bya ka Maluleke. Na loko ma ha vangavanga vuhosinkulu a hi swi tivi ku hi vanga na vamani. Se Loko loko va ha vulavula leswiya ni kombela hi tlakuka loko premier va ri karhi va famba mi swi twini ku ri va ri va na mintirho ya ku tala. A hi va chucheni hi kha hi va bela mavoko hi va bela minkulungwani hi tsaka loko va hi vhakerile namuntlha la ka Mhinga. Mhinga Heritage Celebration 2024 yi hlawulekile ma swi vona na n'wina. A ri ye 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 a ri ye a ri ye wele hi lava ya premier va ta famba kahle va hlayiseka inkomu hi nga tshamisa. Xitshembiso xa ka Shoprite xa minxavo ya le hansi xi vula leswaku hi lwa hi matimba ku mi tisela minxavo ya le hansi siku na siku. Hlayisa eka ti 2 litre tihi kumbe tihi timbirhi ta ti-cold drink ta Fanta, Sprite kumbe Stoney hi 39 rand. 1 kg ya thabu ya Blossom Light Fat Spread hi 29.99 ntsena. Ti 5 pack tihi kumbe tihi timbirhi ta ti-Kellogg's Noodles hi 56 rand na ti-mini toilet roll ta nkaye ta 2 ply ta Twin Saver hi 49.99 ntsena. Mimpukto yi kumeka ku fikela hi ti 6 ta October ntsena eka Shoprite. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Number one, hi na nhlangano hi lava ngo hi sweswo miyingiseri wa munghana lonene fm nongonoko afrika wa vulavula ni teri hi ku tisela wona eh kusuka eka minga eh premium va twi va kha va ku eh mina na va karhata kambe hayi ni na vona la eh na ku ta tlhela ni va vutisa xivutiso loko ri ku xa karhata ni ta twa hi vona eh premier i nhlekani mi amukeleli ka i munghana i nhlekani khalanga um na va yingiseli hinkwavo va munghana lonene na khensa nkarhi loyiwani Premier a hi sunguleni la ka ku mi tile la namuntlha ka ntirho wo hlawuleka lowu nga kunguhatiwa hi va ka Minga. Swi- Loko mi ri premier ivi mi vona mi vona ntirho lowu, ntirhisano lowu mi wu languteleke ka ntirho lowu na n'we tani hi varhangeri hi tlhelo ra swa tipolitiki mi vona swi ri na nkoka ku fika kwihi? Swi na nkoka because ma vona hi yini va Ndabezitha va vitane ti-subject ta vona. Ka ti-subject letiwani hi vanhu vo hambanahambana, van'wani va pfumela ka mfumo wa vo wa hina van'wana a va pfumeli ka wona vanhu lavawani un'wana na un'wana i belonga ka party ra yena ra tipolitiki se loko hina hi tile hi ri va mfumo swi hi nyiketa nkarhi wa ku ri hi kota ku fikelela gepe leriwani ri ri kona between mfumo ni na vaakatiko so that is why loko vanhu lava ezitha va hi vitana ka ti-event to tani vanhu lavawani un'wana na are being felt, have been felt, and will continue to be felt far and wide. Certainly, there's going to be loss of property. You're going to have people that are going to lose their homes. Ku langutisa eka hungu leri rhangeke mahlweni eka awara leyi, President wa tiko Nkulukumba Cyril Ramaphosa u ta nyikela ximfumo masalela ya 42 wa valweri va ntshuxeko va le Afrika-Dzonga eka mindyangu ya vona eka ntirho lowu nga khomeriwa eFreedom Park ePitori. Mahungu a ya heli ku hela nkarhi, yan'wana mi tisela hi awara ya mbirhi, tinhlokomhaka hafu ku bile awara yan'we. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe, a ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na mhaka muni Ntuli Munyayi. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi sweswo miyingiselo munghana lonene fm a khensa eh, gacheni khensile mhaka muni sandra ntuli munyayi eh, na mangu ya misava ya awara yan'we hi tirhi ku tisela wona nongonoko lowu kusuka antsinda amenga twanani ku sunduza i ri yini wena leswaku byi ta helela kokwaleni va mhinga va ximambana um se hi la ku sungula maxakadze wa malengo wa malenga macimba tihuku a se va nghena va ka dlama maxakadze wa malengo wa malenga macimba tihuku va mabalana ta miboho mpela a ma ha ri mabalo wa mhinga maxakadze wa malengo wa malenga macimba tihuku wena xilungwa wa vumbirhi wena mhingu ya vamatiku ni van'wanati wena xilungwa lexo tlhava xitlhava ni vakon'wana wena sundhuza xidlayi xidlaya ni vahura wena makhimi khimaku hi bangu wena wa ka tindlopfu a ti luvani ti luvani hi mixaku wena ximambani ximambakulura wena wa ka macimba tihuku ya ku lema rihlelo feretete wena mafula hi xivuri u tshika nyundzu um ba ronald um hosi xigalo hi va ximambani swa vuhosi swa ku ringana na swi twa vakulukumba mpela mara hina hi va ximambani hi va ximambakuluri loko hi endla swilo swa hina a hi veni ndhawu yin'we vaxatsi wena wa ka macimba ya tihuku ya ku lema rihlelo wena mhingu ya vamatiku ni van'wanati ndzi hlaya wena maxakadzi lowo xakadza ni vanyayi u xakadzela na valembetu wena maluleke wo luleka ni milambu ndzi hlaya wena ximamba ximamba ku lurha hi loyi xihluke xa n'wina hi loyi mhingu ya vamatiku loyi mi hi nyikeke yena hi twanana na va ka makhuvele nhlavo na va ka xipalu tshinelani a ta vulavula hosi yerhu inkomu maeke maeke n'wanati n'wanati Luleka Maluleke. Luleka Maeke. A hi tshamiseni hansi ku ta sala tindhuna ntsena van'wani a hi yeni ya tshama na papa a hi tshama eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha ka n'wamaphophe na wena mun'wanati na mi losa na mi khensa loko mi ni nyike nkarhi ku ta vula marito mangani mangani ka siku lero xonga siku ra nkoka siku leri hi lavaka ku tsundzuka laha hi humaka kona xivuriso xin'wana xi ri loko u nga tivi timintsu ta wena na wena a wu nga swi tivi laha u yaka kona se hina van'wanati ha ku tiva laha hi humaka kona hi khensa vukona bya murhangeri wa hina mhani Dr Poppy Ramathuba mi n'wi twile u vulavurile ko va ku ri u fana na hosi yi nga nkanyi wa le ndilikaneni sweswi hi vulavulaka u fane a nghena ka xihahampfhuka a ya a Joni va n'wi lava namuntlha madyambu lawa kambe u xiximile xirhambo xa hina futhi hi yena a nga hi nyika siku leri leswaku ntirho lowu wu humelela n'hweti ya August mani vamanana so loko mi vona namuntlha hi ri na van'wambhurhi va hina hi lava leswaku va swi tiva misava hinkwayo ku na wena mhinga a wu ntsongo la tikweni ra Afrika-Dzonga hina van'wambhurhi ku nga ri khale hi ta eh, kandziyiwa hi auditor general wa South Africa N'wamaluleke u le ndleleni na yena i nkanyi wa le ndilikaneni u rhange a nghenela nhlengeletano yin'wana a the ranch a Polokwane sweswi ni vulavulaka u le ndleleni ku fika haleyo i n'wana wa kwala kaya hi yo mhaka hi nga vona leswaku namuntlha or n'hweti leyi ku nga n'hweti ya ndhavuko hi nga seni va mhani a ndzhaku hi fanele va rhangisa hikuva hinkwerhu laha hi velekiwe hi vamanana se vamanani va mhani va na nkoka evuton'wini bya hina na khensa MEC Vice Makamu ni tlhela ni ku ndhundhuzela loko u tlheri kuma xitulu xexiya xa ku va u khoma timhaka ta timasipala na swa tihosi ha hi khensile premier u ri Monday wa sayina ti-certificate ka minga ku nga ri khale laha a ku ri na varhangeri lava nga hi siya may their soul rest in peace a zone 3 kwala ka Mhinga aka Makuleke aka Makahluli kwala ntirho wa kona ku nga ku siva vangwa leriya a ti-certificate le ndleni ti le ndleleni ni yime laha ku ta vulavula xikongomelo xa siku ra namuntlha kambe se ma swi tiva premier u se swi hlamuserile va munghana lonene va swi haxile ni to ba ntsena mavala ya yingwe leswaku hi lava ku tsundzuka laha hi humaka kona. Tanihi Vatsonga hi ri va ka Maluleke, hi tumbuluka hi ri le Central Africa in the Great Lakes region. Hi ta hi fika sweswi laha va nge hi le Mozambique vo xayi-xayi. Hi laha hi nga fika hi vona nambu lowu wa Limpopo va nge i Vhembe. Ivi hi langutisa hi kuma ku ri ku na tindlopfu, ku na timbelembe. A ku vhela ntirho wu sungurile leswaku hi hlota, hi vahloti hina hi vacopi. Hi hlota timbelembe, hi hlota tindlopfu leti na sweswi ta ha hi karhata. Se ta hi landzelela ti ta na kwala switandini. Kambe loko hi ti hlota a hi lava timhondzo letiya, hikuva timhondzo letiya ti na nkoka. Se hi leswi hi nga endla swona ku za hi ta fika haleno a mahlangeni ya Rivubye na Limpopo, Vhembe, hi tshama kona. Loko mo langutisa mepe lowu nga endliwa hi Maswisa hi 1903, yi komba ndhawu ya kusuka a Xingwedzi River ku ya fika kwele Vhembe, ki ri tiko ra ka Mhinga. Mhingu tsariwile hi marito layakulu leswaku swi tiveka. Hi yo mhaka hi nga ku vona leswaku loko mabunu ya tile laha va Van Rensburg na va Lutrigat va fika va holova le xitandani le lava ku standard. Van Rensburg a ta hikwalaho Elim vo Valdezia ya nghena hala Venda a landza nambu wa Mutali a ku u pela Rivubye, kasi tihlori ti n'wi vonile. Va va tshika va kha va ta hi tigolonyi ta tihomu, va vona ku ri va karhele, va nga ha endli na lexi va nge xivala xa kona va ku laga, va ku hi ta swi vona mundzuku. Loko va ha etlele, mabuthu ya Xakani ya Nkuri wa Dlamani va va hlasela na vusiku, va khayima tihomu letiya ti ya kwele va nga tlela kona mabunu lawa. Mabunu loko a ku papa, va vona timhondzo kai hi ku tsutsuma, va sungula ku duvula, va duvula tihomu letiya hinkwato hela, ku hela na maqulu, ivi se va dlayiwa one by one, 49 wa vona hi July of 1836. Hi hina vantima vo sungula ku hlula mabunu la tikweni leri. A hi swi beleni mavoko. Swilo leswi humelerile 2 years before the Blood River battle hi le Natal. Se mabunu va swi kandziyela hikuva va hluriwile, va hluriwa hi van'wanati va ka Maluleke. Kasi leswa le Blood River, swi tsariwe hinkwako hikuva hi vona va nga hlula. Se hi yo mhaka mi kuma ku hi ri laha. Loko Nkuri a tswale Mhinga, a ku nga ri Mhinga, u tswale Xilungwa. Xilungwa lowu tswariwe hi ntombi ya ka Makhuvele, ivi a n'wi veka lahaya a Dzundwini, a veka leswaku a languta tiko leri hinkwaro. Hi laha ntsinda wa vuhosi loko se byi sukile le emahlangeni wu nga ta wu ta fika va tshama la a Dzundwini, ku va kona kaya ka vona. Loko Xilungu a vona ku saseka ka ndhawu, a va lerisa leswaku ku tseriwa goji, ku laviwa mhingu liya yini simbiti, yi celeriwa kwalaya. A ku laha se hi dzima mhingu leyi, a ha ha suki hi ku kaya ka hina laha. Se vanhu va hamba ku hey, hi fumiwa hi hosi Mhingu. Hosi Mhingu loko nkarhi wu ya mahlweni se ya cinca yi va Mhinga. Se hi timhingu hina. Mi swi tiva sweswo. Se matimu lawa ya tumbetiwile, ya tsariwile, ya kona. Se hi lava leswaku na vana va hina na vatukulu na tiko hinkwaro ri fanele ri tiva timhaka leti. Ivi yena Xilungwa a suka, yena Mhinga wo sungula, vito ra Mhinga ri sungule kwala a Dzundeni. U tile a ta lovela la sweswi hi le Jipi le emugangeni wa Ndhuna Matiya. Se le ka makungu ya ku endla xi a ni nge vuli ku i tombstone, a memorial stone, leswaku hi nga rivali matimu lawa. Hi yo mhaka hi nga endla leswaku hi rejistara khampani hi yi vitana Mhinga Heritage Development Enterprise. Ma vona leswaku hi ta hamba lembe na lembe hi tlangela ntirho lowu. Swa namuntlha hi masungulo, loko mi vona kun'wani swi nga fambangi kahle, ha hi khomeleni, i masungulo. Lembe leri taka hi ta swi endla futhi, kambe Xitshembiso xa ka Shoprite xa mixavo ya le hansi xi vula leswaku hi lwa hi matimba ku mi tisela mixavo ya le hansi siku na siku. Swayipa u tihlayisela eka 500 gram ya xitina xa Rama Original Fat Spread hi 24.99 ntsena na 5 kg ya ti-Farmer's Choice Frozen Mixed Chicken Portions hi nxavo wa le hansi wa 179.99. Mimbhukto leyi yi kumeka emavhengeleni hinkwawo ya le Gauteng, Mpumalanga, Limpopo na North West ku fikela hi ti 6 ta October 2024. Shoprite, minxavo ya le hansi leyi u nga yi tshembaka minkarhi hinkwayo. Afrika-Dzonga, xana ku humelele yini hi tiko ra hina? Madzolonga ya rimbewu ya onha mahanyelo ya rixaka ra hina naswona a hi nge swi koti ku miyela kunene. Madzolonga lawa ya hi khumba hinkwerhu. Ya humelela hi tindlela to hambana leti katsaka femicide, ku nga ku dlawa ka vaxisati hi vomu hikwalaho ka rimbewu ra vona. Swi humelela hambi ku ri kwihi, nkarhi wihi na wihi na laha ku nga hlayiseka emakaya ya hina. Hi ku khomisana na va TF, loko hi karhi hi amukela ku humelela loku nga va kona eka malembe ya 30 ya ntshunxeko na xidimokirasi, a hi tlheleni hi tirhisana kun'we eka ku herisa ntolovelo wa GBVF emakaya ya hina. Tihlanganise na xitichi xa maphorisa xa le kusuhi hi xihatla kumbe GBV Command Centre eka 080 042 8428 leswaku u ta kuma ku pfuniwa. Hungu leri ri huma eka GCIS. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. I documentary leyi nga ta vulavula hi matimu ya ka Mhinga Makuleke na Xigalu Muhunguti, leswaku matimu lowa ya hina lawa ya nga lahleki. Se ma swi vona ku ri a hi va tolo. Loko hi hlaya tibuku leti nga tsariwa hi Maswisa, ti ri hi hina van'wanati vo sungula ku va hi aka tindlu kwala hi nga tshama kona 3 decades before ku va na the Transvaal. A n'wina mi tiva ku history, mi ta swi vona ku ri a hi swa tolo, a hi va mafikizolo hina. E ha hi na matimu. Se ha khensa namuntlha loko hi fikile, hambileswi loko se ku fikile Manghezi va nga hi tekela tiko ra hina leri hi vulavulaka hi rona kusuka kwale a Xingwedzi ku ya fika le Venda. Se vanhu vo hetelela va ka hina lava nga rhurhisiwa va ka Makuleke 1968 1969 hi vanhu van'we, hambi ku ri na lava va ringetaka ku hi hambanisa, hi vanhu van'we. Ni swi twile Premier kwala ku ri se u to sayina certificate ya veka tindhuna very soon. Vona so se sweswiwani vukosi lebyi ka Mhinga lebyi heyi hi byin'wana byi na kingdom centered, hi leswo ku fana na vukosi lebyi byi ri kona Bibeleni, tihosi leti a ti landzelela ti chava Xikwembu hi tona ti humelela. Se na hina va ka Mhinga hi ri vukosi lebyi byi rhangisa mahlweni hi rhangisa Xikwembu is kingdom centric. Eh yo mhaka lawa mi swi tivaku muvhulu wun'wana na wun'wana kusuka hi February ku fika hi December hi rhamba vafundhisi va ta hi ta endla xikhongelo hi khongelela tiko sweswiwani hina vafundhisi eh va pastoral forum hi hanya na vona hi tirha swin'we hi lava leswaku hi yisa vuhosi bya hina emahlweni a hi va siyi ndzhaku hi ti 17 kunene laha the pastors forum yi ve na xikhongelo la AMF swane leri pambete va khongelela tiko leri se loko mi vona hi humelela mi nga hlamali hi mhaka ku ri hi rhangisa Xikwembu emahlweni so DNA ya hina ya vukosi bya ka Mhinga hileswaku hi rhangisa Xikwembu ivi hi tirha development leyi mi nga twa eh, eh, premier wa hina vulavula hi yona kunene hi n'wi hlamuserile ku ri tourism timhaka ta vurimi agriculture hi leswi hi nga ka swona ngopfu hi lava swi humelela ene mi ta swi vona leswaku swa humelela sweswi ni vulavulaka hi na vuyeni byo huma le kaya Mozambique Maputo hi na vona kwala eh loko va va kha va va hlamusela hi ta kombela va va yimisa va va vona i they are our counterparts from Mozambique va ta leswaku hi ta tirha hi hluvukisa tiko leri na rona ri ra le kaya leyi hikuva hi vanhu van'we hina na vanhu va le Mozambique so loko hi kha hi tirha timhaka ta tourism na agriculture hi lava ku pfula na swikolo swa kona hi dyondzisa vana va hina timhaka ta tourism, tourism timhaka ta eh, eh, environment na vurimi hi leswo vurimi mi fanele mi byi tekela enhlokweni swinene hikuva hambi wa tirha or a wu tirhi u fanele u dya se i mani a nga ta ku nyika swakudya loko u nga rimi se tiko ra ka Mhinga hi la ku nghena timhaka ta vurimi swinene mi ta swi vona leswi nga ta humelela hi kombela seketelo ngopfungopfu va mhani na va papa a hi ngheniseni vana lavatsongo leswaku ku va vona va nga ta yisa mahlweni timhaka ta vurimi se sweswiwani hi vulavurile timhaka ta airport liya a ni nge yi hlamuseri premier u swi kandziyerile hi yona yi nga ta endla leswaku um vupfhumba byi antswa halen the northern part of the Kruger National Park hi marito lawa no vula leswaku namuntlha i masungulo ya ku va hi tlangela heritage hi leswo ndhavuko wa hina laha hi taku kona next time mi ta swi vona leswaku swi ta va swa xiyimo lexikulu swinene hi yo mhaka namuntlha ni lava ku mi khensa swinene loko mi tile mi ta yingisela se hi fanele hi tirha hi tirha rixaka ra hina hi marito lawa ni lava ku mi khensa swinene a hi yeni mahlweni na ntirho wa namuntlha inkomu Sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM komba ndlela hi leswi ntirho wu nge le ku fambiseni swona kusuka hanini aka Minga a ku vulavula vona hi voxe um n'winyi wa ntirho lowu vona lava va nga hi rhamba laha ku nga hosi Xilungwa wa vumbirhi Mhinga maswo mhaka ya kona um ve ri kahle kahle mhinga leyi suka kwele ka ku a ku ri mhengu ehe se a hi tweneni ku sesi Ruth va ri yini. Eh, ni kombela hi tlhela hi va bela mavoko vakhegula va le zone one mi le kwihi? Va ri mi ri mi lava ku nghena ni ene mi lava ku heleketa ndhawu ezita. Mi lo swi vula sweswi a ni loko no mi nyika 2 minutes mi ta swi kota ku va heleketa ni kombela mi va heleketa 2 minutes va ri va heleketa ndhawu ezitha a hi va beleni mavoko mi va qambele nghoma ni ku mhampapati ya milosa n'wini hi sweswo mingisero munghana lona fm i ntirho lowu nge le kuyeni mahlweni i mantlhelela ka sunduza sunduza i vulavulela vuhosi bya eh bya ka mhinga eh hi ndlela yaleyo eh a hi nyika ni twe ni twe ndhawu edzi ta ni twe ki va phata laya hi nga ha tlheleli ka leswi swo rhuketela ni swi lawula moyeni lowu wa mina leswo rhuketela ni ku twi ki rhuketela kambe eh eh sunduza a hi vulavulinyana katsongo hi vuhosi lebya ka n'we bya ka mhinga eh matimu ya byo ya ri yini ni twa va ka va hlaya matimu man'wana laya ndhawu ezita matimu ya ka hina inkomu haxi ni kambe ni ku- ni ku am- ni ku tlhela mi hi wisa mi ta hi amukela xikan'we ni muhumelerisi eh inkomu swinene nakambe muhaxi matimu ya ka hina ya ka mhinga ya lehi ngopfu loko mo ni nyika siku siku ri ntwanana swinene nkarhi ma swi tiva ku nkarhi wa xavisiwa okay ya kambe ni ngo ringeta ku nyika nkomiso wutsongo vuhosi lebyi byi ta byi suka hi le a kumbe Great kumbe Lakes ni ni khomeni ni khomeni hi ku leswi ni lavaka ku vula swona ngopfu a ni lavelaka ku hi tlhelela ka ku okay sweswi hina hosi xilungwa wa vumbirhi mhinga yes eh ku nga se ta vona ku ri mani ni lava ni lava ni lava nketani yaleyo kambe Sequence kambe yaleyo. eh kambe nga se ni hlayela yona ma hi sungula hi twa tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya ya vumbirhi ku mahungu ya misava ya awara mbirhi ya ta va yimisekini kusuka kwalano hi kota ku va hi hi bula na sunduza kumbexana wena miyingiseri nga va kha nga n'wi tivi hi ta n'wi nyika nkarhi ku a hi byela ku hi ye sunduza swi ku yini kambe endzhaku ka leswi mahungu eka sabc ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi khensile swinene khalanga ku seriwa nkarhi muyingiseri nhlekani president ramaphosa a nyikela ximfumo masalela ya makumemunembirhi wa valweri va ntshunxeko wanuna a rhwexiwa xigwevo xo tshama ekhotsweni 25 wa malembe eka nandzu wo pfinya mfana ku tshamela ku cinciwa ka vameyara emasipalankulu wa tshwane swi kavanyeta matirhelo kumbe mafumelo na mphakelo wa vukorhokeri mahungu hi xitalo awara ya mbirhi Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ka Munghana Lonene FM makomba ndlela i ku haxela nongonoko lowu kusuka ka masipala wa Collins Chavani hi laha hi nga koho eka xifundzhantsongo xa Vhembe ni vona executive mayor wa kona la eh kumbexana hi ta kuma nkarhi hi bula na vona eh hi ndlela leyi hi twa ku va ri yini vona loko xiyimo eh xi xi te tani eh hi ndlela yo yoleyo kambe ke hi nga siya ka vona hi tlheleni ka nkulukumba loyi ni nge le ku n'wi vitaneni eh sunduza ku na vasunduza vo tala la ka mhinga la eh a na ha swi tivi na ku n'winyi wa vito leri i mani kambe sungula byela vayingiseri ku hi we mani mavito ya we ya helerile inkomu swinene muhaxi eh loyi i sunduza eh mumhinga ku hava un'wana loyi a nga ta ti vula mumhinga handle ka mina Eh. hi ku loko mo va vutisa ku mumhinga i number mani va nge koti ku swi tlhokovetsela Eh. kambe loyi hi ya nga ta swi tlhokovetsela sunduza loyi i n'wana Gezani Gezani i n'wana wa Maphophe ku nga yena Basopa oh. Basopa a ri n'wana Cukumetani Cukumetani ka ha ri ye Maphophe eh. Maphophe i n'wana wa Sunduza kwala ndzhaka xibazani xexi kwala eh. mahlweni eh. ku tlele hi Sunduza wo sungula lowu viniwa vito oh. lava van'wana va tifeki Sunduza n'winyi wa vito i AS oh no AS a hi n'winyi wa ayi vito. ha- eh, a a va dzanga ni ku ndla mulala lava nga haleni va swi tiva kahle xitsonga va vita lowu ni ku mulala ni vula yini Eh. a va dzanga va va mulala futhi na loyi Sunduza i n'wana buti se na yena a hi n'winyi wa vito ayi eh a hi tlheleleni ka vuhosi bya ka mhinga laha hina hosi xilungwa wa mbirhi mhinga byi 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 fike njhani laha Okay, hosi Xilungwa wa vumbirhi ku nga Mhinga i n'wana wa hosi Sunduza wa vumbirhi. Oh, okay. Eh hosi Xilungwa wa vumbirhi i n'wana wa hosi Sunduza wa vumbirhi loyi a nga teka mfumo ku sukisa hi 1949 ku ta fika hi 1993 loko va teka xinhongani va nyika n'wana wa vona lava hi nga na vona nyamuntlha hi nga va ta ku Xilungwa wa vumbirhi. Eh. Vona a va ri n'wana wa Tsuvula Maxawu Ezekiel. Eh hosi yo sungula loko ni nga hoxisa hambi ka rixaka rerhu ra Vatsonga ku katsa ni Machangani yo sungula ku va yi dyondzeka by 1905 yi ri yi nga tshwasela vudyondzisi hi yona hosi leyi va ngo tsuvula yi nga dyondza na xikolo xa majaha ka xiluvana leyi nga teka mfumo lowu na xiluvelo hi 1935 ku ya fika 1949 kusuka kona yona a yi ri n'wana wa hosi Nkhavi Nkhavi loyi i tekile mfumo kusuka kwala ka 1917 ku ya fika 1934 Nkhavi loyi i n'wana wa Sunduza lowo sungula. Eh. Sunduza lowo sungula hi wo tswala Nkhavi, a tswala Maphophe, a tswala Josefa lokwala. A tswala Xihosani, ku nga ri Xihosani leya ka Vaseni leyi. Eh eh. E-e, Xihosani wa Sunduza. Oh. Ku va Yi loyi kwihi Xihosani wa Sunduza hi le kwihi? yi kwala ka Maphophe kwala i le ndzeni ka Maphophe a ku ri na swigangani khale. Ah. Mi ta tiva ku tiko a ri tsalanganini. Ah. Se ku fikile nkarhi laha se miganga loko ku yiwa switandini hi 1964 ku sungula swa ti ku tshama hi ndhawu yin'we loyi xigangani xa a fambisa xona xi nga vuya xi mitiwa kwala ndzeni ka tiko ra ka Maphophe ana ke hi le hi le ndzeni ka tiko ra ka Maphophe so ku Sunduza loyi a ri n'wana wa Mhinga Mhinga lowo sungula kambe Sunduza a hi yena a nga landzela Mhinga ku fumeni eh vanhu vo tala va endla swihoxo loyi a nga teka mfumo endzhaku ka tata wa yena ku ve Gwadlula Gwadlula wa Mhinga loyi a nga fumangi nkarhi wo leha mi swi tiva ku khale phela la xitulwini loko i jika a no faka tlhari ka mukhomi Eh. eh ni teka ni tshama so ku tshame Gwadlula endzhaku ka Gwadlula ku ta tshama Ngatsana wa Mhinga loyi na yena a nga va nga faka na tlhari hi minkarhi yona yaleyo ku ta ku ta landziwa Sunduza a ta a ta fambisa vuhosi lebyi kusuka kona ku ta ku ta nghena endzhaku ka yena a ku ri na Mhinga Mhinga loyi a nga hi siya hi 1881 leswi ngo endzhaku ka 1881 ku ri na vankuri mi ta va mi ni twini Ah. ku nga ri kuri wa le Giyani Eh, eh. o rilela loyi eh kuri lowo sungula n'wana Ximambani Dlamani Ai, swi lehe okay, ngopfu okay ni pfuni la hikokwalaho ka yini ku va hosi xilungwa wa vumbirhi mi wo sungula xilungwa i mani wo sungula xilungwa hi ye mhinga lowo sungula ku nga xilungwa oh. lexi nga humelela vakhalabye va te ku ta laveka ku tswariwa hosi endzhaku ka hi ku a hi teka ngopfu ka khosa so va ku wena Adolf hi lava ku se hi ta tswala mhinga wa mbirhi se leswi nga kona leswi u fanele ku tlhela ka makhuvele hi ku mhinga lowo sungula na yena i tswariwa ka makhuvele ka xipano Oh, eh. se na mhinga lowa mbirhi a nga kona namuntlha i tswariwa ka makhuvele hambi Sunduza loyi mi nga na yena ba wa yena Butloyd a va tswariwa ka makhuvele n'wa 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 Edmond a va huma ka makhuvele so na mhinga lowa mbirhi namuntlha a ta va xilungwa wa mbirhi mhani wa i tswariwa kwihi ka makhuvele so hi leswi swi nga fambisa xiswona i mhinga wa mbirhi ku vuya mukhalabye lowo sungula Ah, no na na swi twa swi a leswo na swi twa swi hlangahlangananini yi yi khomi kwalani la ku ta twa mufambisi wa xitichi loko a vulavula ku ya i ri yini Okay. Eh na Mwanati lava mi fambisaka swin'we ntirho eh Hosi Minga na vuthu ra n'wina Premier na loko hi nga ha ri na vona sweswi eh MEC mkhaya wa mina tatana Baskop Makamu Hosi Mahumani eh sesi Ruth va te vo va princess me ni queen ni muambari ni matswala hosi mi swi twini hosi mi nga va vula makhuvele ni n'wa makhuvele na le ka mahumani ni mhani eh se ni queen ni beleni mavoko ka eh va Ndabezitha lavan'wana lava mi nga kona va masipala eh meyara wa hina va siku ra namuntlha na lava mi fambaka na vona maxaka ya hina va Collins Chavani ni nge mi rivali ni pfumeleleni ku all protocol observed ni beleni mavoko swa ku se endla ku va politician. Na n'wina vayingiseri va hina eh ni pfumeleleni ni mi xeweta. Hi ri Munghana Lonene FM tani hi ku vutihlamuleri bya hina kumbe our main objective ku why ku ri na Munghana Lonene i ku hlayisa mfuwo na ndzhaka ya hina Vatsonga Machangani. Hi swi endla hi minongonoko leyi hi haxaka, hi vuyimbeleri lebyi hi byi tlangaka, hi maambalalelo ku va hi tekela enhlokweni ndzhaka ya hina. Vo tala va hlanganisa heritage na culture. Heritage i ndzhaka ya hina. Ehansi ka ndzhaka ku va na ndhavuko, ku va na ririmi na swo tala leswi fambisanaka na ndzhaka ya hina. Se hi ri Munghana Lonene i xitichi lexi nga na malembe yo tala swinene. Hi ta khoma 60 lembe leri taka. Se na lavan'wani va nga va kona timanejara, ku na khale ka manejara wa mehe Sesi Tsakani, va kwini Sesi Tsakani Baloyi? Oho, mi va byela ni va rungulini, phela ni le moyeni. Se hi ya emahlweni hi tiyimiserile swinene ku va hi tirhisana na tihosi ku vona leswaku hi hlayisa mfuwo wa hina. Va Ndhavezitha, a swi hi oloveli ngopfu ku va hi teka xibazana lexiya xi ya kun'wana na kun'wana. Ntsena loko hi burisana mi hi mita halfway in terms of timhaka ta swa macheleni. A hi swi koti ku xi susa njhe. I 140,000 excluding VAT ku va xi yime laya. Hi nga hlayi moya lowu hi nga va nyika la xikarhi ka vhiki. I mali ya ku tala swinene ku va mi vona va khalanga va sesi Ruti hi ri laha. Se hi ri va Ndhavezitha, loko mi rhumela swikombelo a hi mhaka yo lavi ku ya kun'wana na kun'wana, kambe hi open ku va mi hi mita halfway in terms of the cost. Hi ku i vutihlamuleri bya hina ku va hi vona leswaku hi hlayisa mfuwo wa hina. Hi ri hexe hi nge swi koti, hi nga pfuniwi swa macheleni. Se hi marito lawa, Zitha, tindhuna, hi tiyimiserile ku va hi tirhisana na n'wina. A hi ri ka Matiyani mavhiki ma la nga hundza, hi kuma leswaku Munghana Lonene a yi khomi kahle. Eriyani leyi ha ha ku yi vekelaka ve ri yi susumete hi tindlopfu. Ha struggle ku kuma Munghana Lonene hala. Se a hi swi tivi ku Ndhavezitha Mhinga hambi vutihlamuleri bya n'wina kumbe bya Kruger ku vona ku eriyani ya hina yi hlayisekile, ku vaakatiko va kuma vukorhokeri bya Munghana Lonene. U hi ta mi tsalela. Hi hakela mali yo tala ku va Sentech yi ta yi ta lunghiza eriyani leyi ya namuntlha. 3 days ti ti susumeta. Va vuya futhi another coast. A hi va cukumeti vayingiseri va hina. Swa hi vava swinene ku va va nga kumi vukorhokeri bya Munghana Lonene. Se hi ndlela leyi ni ri va Ndhavezitha na hina hi ri hayi MEC a va tirhisani na vahahani. Ku na loko hi haxa le moyeni hi va na ntlhontlho, mapapila ma ta left, right and center ya ku hi la hi tackle timhaka ta vuhosi. Ene hina na vakhalanga ntirho wa hina i ku ha hi ta mi vitana mi fika mi jekajekisana so what? Se a hi oloveleniseni MEC na Premier ntirho hi ku involve tihosi va mhahani. Eh, yima na marito lamaya va nga ma vula Premier. Ko va ka ni nkarhi wun'wana ntiyiso wa vava mara hi wona. Se xo hetelela i ku hi mi navelela siku lerinene ra ku va hi tlangela siku ra ndzhaka namuntlha. A hi yeni mahlweni. Vamhani hi dyondzisa vana va hina mambalelo, swakudya, ku tiva swo tala mayelana na hina. Khale loko va ku u nga tshami etshurini a ku ri na xivangelo. Sweswi va ta ku swi ta ndla yini? Sweswi maxelo ya kona ma cincile. I September mara a hi se paka timpahla ta winter. Swa endleka mundzuku ku va na xirhami xikulu xo ka xi nga twisiseki. I mhaka ya mahanyelo ya hina ya namuntlha. Loko va ku xilo xa yila, a xi vi xo yila. Hi yo mhaka ka Munghana Lonene hi na nongonoko laha hi hakelaka mukhegulu van'wana ku va ya mahlweni va hi dyondzisa hi swiyila. Kokwani Leya. So hi ri yanani mahlweni vatswari. Mi ni voni na mehe hambileswi ku cina xibelani njhe a ni swi koti mara na zama. Ma swi vona? Hi ku a ni ti rivali la ni humaka kona. Na swi tiva ku ni wansati wa Mutsonga. Ene loko ni mbale kahle hi loko ni te ta. Ene na swi tiva ku leswi a ni fanela, ma ni vona? A ni la ku byeriwa ni nene. Ni kahle hi ndzhaka wa mina. Ma swi vona? So a hi yeni mahlweni va Ndabezi ta Khensini va Masewa mina va thawula. Se a hi yeni mahlweni hi hlayisa mfuwo wa hina hi endlela hi yo mhaka va ku i ndzhaka. Hi leswi hi nga siyela hi vakokwa-kokwani. I responsibility ya hina ku swi hlayisela rixaka ra mundzuku. Inkomu. Inkomu Masebo wa Thawula. Ma n'wi tiva loyi? Loyi ma n'wi tiva la cinaka? I mani? I mani? I khalanga ni? Hi lowo lava ku mbhaziwa hala ka Miyexe, mukongoni wa ka Miyexe. A va n'wi hembela. A hi mukongoni wa ka Miyexe. A ku mara i le moyeni mara i te xitejini. Ai ma tiva na. A no navela ku na me ni nghena moyeni wa mina. Avuxeni. A ni mi twi. Avuxeni. Halala minga halala. Halala minga halala. Mera hi mi naveli na. Ai hi fike njhani laha? Yi va ni mi byela ni swi le moyeni leswi ni swi vulaka laha. Lava i mufambisi wa hina lava ka Munghana Lonene. Ene a ni twangi mi va bela mavoko. A hi ringeteni futhi. Aha. Wu ta gonya muholwani. All right. Leswi a ni lava ku vula ngopfu swona i ku wun'wani munhu loko ni nghena la nampundzu u ni hleverile a ku la ka Mhinga mati a ya nga humi ya sungule ku huma tolo. Hi swona? Hi swona? Okay. Ni ta swi sala ndzhaku. Ni ta swi sala ndzhaku. Ni twe un'wana a kha ku ha khalanga i na ku pfa a voyamela tlhelo loko a a landzelerisa timhaka. Hi vo va swi tivaka laha a hi voyameri a tlhelo. Loko wo boxa phayiphi ya mati yani ya mani na mani ivi vayingiseri va ta va ta hi byela hi ta vulavula hi swona. A swi na mhaka ku hi we mani. Mara hambiswiritano ha khensa swinene a hi tiphineni. Loko mi ze mi ni vona ni ta laha a ni tela ku ta kombela van'wambhuri lavaya ku ni ya vulavula na vo moyeni. Ma ni pfumelela Musani? A hi fambeni vasesi wa mina inkomu. Van'wambhuri Pat Khalanga van'wambhuri va na i xiyenge xa vona lexi taka sweswi. A ni swi tivi ku ta swi endlisa ku yini. Hi nga ku nyika timinetse tingani? Hi vitana xigubu ivi hi vitana Vona Pat. Mina ni minijhere wa wena wa minongonoko a ni? Se i ta vulavula na vona after 2 ku hi ta ka hi nga ku jahi. Hi swona ma swi vona? Ku na xiyenge xin'wana xo hlawuleka la. Hi van'wambhuri lava Pat se hi ngo va vanga hina na yena. Kambe ni pfumeleni mun'wanati ni kombela mi xi hundzisa kahle xiyenge lexi lexa ku hlawuleka xa van'wambhuri lava hi va lwelaka na khalanga. I sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM leswi nga le ku endlekeni kusuka haleni aka Mhinga ku nga ri khale sweswi hi ta va hi kha hi vulavula na Ndhavezitha um ku lo sala timinete tinharhu ntsena va fika laha hi bula na vona hi twa ku um va ri yini um loko hi kha hi languta ka timhaka ta siku leri swi vula yini ka vona um loko va kha va vona ntshungu wu ri la um va te va ta kota ku twa ku timhaka leti ti ndlekaku laha hi tihi kambe va kota ku twa ku timhaka leti ti ndlekaku laha hi tihi kambe ke mi va twile mufambisi wa xitichi va kha va vulavula hi nkoka wa ntirho wa muxaka lowu nkoka lowu ntirho wa muxaka lowu wu na nkoka swinene ngopfu loko kha hi languta ka timhaka ta ku um swi hetelela swi hi pfuna ku aka eh hi kota ku tiva laha hina hi nga koho tanihi rixaka na leswi hi lavaka ku swi fikelela hi ndlela yo yoleyo a hi ringeteni ku twa ku na lava nga koho la va kwihi eh a ni swi tivi eh, ncindani ku eh, swi le ku fambeni njhani swa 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 ndhavezita eh loko va nga ri kona ndhavezita va nga si fika hi pfeneni hi kuma van'wani vanhu va va lava va nga koho hi kota ku twa ku vona ri vula yini siku leri eka vona hi ndlela yeleyo kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi leswi swi nge le ku endlekeni eka nhlekani lowu loko hi kha hi langute ka timhaka ta eh ta le ka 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 mhinga eh hi ndlela yo yoleyo ku na ku tlhe ku va na vanhu vo tala lava nga koho la lava van'wani va koho eh ku tala va va langutaka timhaka ta eh ta ku va ku langutiwe ngopfungopfu ka eh timhaka ta tibuku eh leti na to ti hi pfunaka ka matimu ku na ku ri kumbe un'wana a nga le ku vulavula mani twa ku vulavula hi Xitsonga ke eh a xi eh, lexi a vulavulaka hi xona xi twali eh kambe nkulukumba un'wana a komba timitsu ta le China eh hi ndlela yaleyo Se vinyi va muganga va ku no a hi vuteni chavani wa mhiko chavani leyo mativula ya mhinga oh. So swi na nkoka hi fanele hi swi tivi loko u ve botso leyi yi onha yini on a yo va reste va ri yini poiteri a swi vuli a yi a yi fambi hlangani hela na matimu ya hina Ah. Eh, tatana mahlalo ndla restitution se Ah, se va ku botsoleni. loko hi le botsoleni okay se kun'wani Kun'wana hi le ka Maphophe se Maphophe na yena yi ndlandlamukile se hi hi pandile le xikarhi ku na Maphophe section E eh, section D na section E hi ku vona ku ri eyi a swi tirheki wukulu muganga lowu ivi se hi ya kwihi ka Makahlula a block H hi ya kwihi ka Makuleke ivi hi ya kwihi a ka Xaza a ka ha ri na maviligweni hayi Maviligwe swi huma kwihi? Mavi hi laha va nga rhurhisiwa kona le ndzeni ka ka, ka Kruger le hi laha va tshama kona ku le maviligwe so vo da- vo za ta va ta na vito reriya van'wani va ku hi le boxa huku Eh. hi leswo ka- loko ku nge se va na switandi swo tala a hi risa kweli ende a yiva tihuku ya oxa le va ku hi lebyo oxa tihuku le nhoveni Oh, hi yo mhaka se ku ri na boxa huku hi swo sweswo se a hi- a hi vito ra hina hi le ka qaja laya hi suka kona hi ya ka Josefa ya hetelela timhondzweni ka Matiyana La ka Matiyani timhondzweni gede liya yi le ka n'wina kumbe yi le kwihi Twela Ah, sweswi mi nga ni byela ni ve nge he hlweli ni ta va sala Va ndzhaku byeleni Eh, ni ta va va sala hi ndzhaku khale Se- a yi se- a yi sweswi kona u kamba- ntsena ku na tindhawu to tala hi lava ku cinca mavito ya kona kwala ndzeni Kambe gede liya mi ku yini n'we Phunda Maria Eh. Phunda Maria hi leswo loyi a fambisa ro sungula nga yi tumbuluxa a ri na n'wansati va ku nsati wa yena va ku i i- i Maria okay se Phunda Maria is a Swahili name nge i Phunda Milia oh loko va fika va kuma ku ri na ti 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 va ri tini ti-zebra to tala Eh, se mara va- n'we mi tshama mi mi byela vito rin'wana oh ra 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 Eh, namuntlha hi nga vulavuli hi nga ri- hi nga ri Yeah, nghenisi. yeah. Ah, okay. mara yi le ka xikokololo a ku ri na ndhuna xikokololo kwala A a hi languteni ka Matiyana hi yele vhiki leri nga hundza Yeah. ve le va rila hi hi ku tanga luwa wa va karhata Yeah. eh a ni tivi mi va pfuna njhani ku ya mahlweni na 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 timhaka ta network Yeah. futhi ve ri network ve rin'we mi nga ali I mean a va nga ni hembeli mina hi mina ni nga ku va pfuneni mara a ni nge swi vulavuli la ka ka amoyeni eh swa n'wina na swa hi ta tshama hansi hi swi vulavula Eh. mara mina already ni kumile lava ka Vodacom okay vo ri vo yimela budget ntsena mara a yi nga dzimiwi ka Matiyani ya dzimiwa ka Josefa mara yi ta fika ni le ka Matiyani oh i ncini xi endlaka mi veka ka Joseph A ni va ta va Oh, va hluva ti-survey, eh ti-survey ta kona ti Eh. kombi ta tshava yi ta va yi tshame kahle loko yi ri ka Joseph. Se Na le leswa ka Qasha. tindlopfu ke? Swa tindlopfu problem ya kona loko wo langutisa khalanga darata ya kona yi famba hi le henhla ka tshava na loko u famba hi milenge u nge swi koti so a ku na ku vanhu lava va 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 patrolaka so and va yisa vo tsema darata leyi va biya majarata ya vona makaya ku hava fence a ku hava fence to ha to to nghena a ni se leyi endzeni ka khuruka ka ha ri hava byanyi va ta hala ka hina ku nga tlhuma that's why hey, hi vulavuri na vona kusuka 2014 ka ha ri na minister leyi mani mani ku ri na na kumbexana darata leyi a yi fanele yi yi suka le henhla ka ntshava a yi suki kumbe yi ya ta yi hala ka n'wina kumbe yi ta yi a yi ti hala yi nga ta hi tekela tiko yi nga ta hi tekela tiko a yi tlheleli kwele endzhaku ka ntshava endzhaku ka ntshava laha ku nga ta va flat laha yi nga ta famba hi kona va ta kota ku yi patrol ni sale hi minete mi hetisela mi kwini ka rixaka ra ka minga na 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 vaaki lava va nga kona la mina ni tsake ngopfu hi siku ra namuntlha mi n'wi twile premier wa hina u tshembisile leswaku se ta tirhiwa la ka minga hi lava ku tumbuluxa mintirho hi swo hi swi lavaka se loko hi rhamba swivindzi kutanani hi ta vulavula ku nga ti van'wani va fika va kaneta ku a hi swilo va ta tumbuluxa njhani loko ku ri hava ti-project ku hava mintirho ntiyiso va ni khenseli swinene nkarhi wa n'wina ni vone na valungu la va mi yo va rhamba kumbe vo rhamba kumbe vo lota no vo va swi twile ku namuntlha hi ta va hi ri laha ha tirhisana vo lava vo huma le Mozambique leyi ya hi tirhisana ngopfu na vona a ni hi le kaya le na mi twe ndaba tata kasi sweswo mi yingisela munghana lona FM lava hi bula na vona i hosi xilungwa wa vumbirhi minga a hi bula na vona eka hi languta ka ntirho lowu hi nga ka wona la loko a ku nga ri mhaka ya ku um va ri ni fanele ni vulavula na van'wamburi lavaya endzhaku ka mahungu ya misava a ni ta ku hi hetini muyingiseri wa mina kambe sweswi a hi yeneni ka mahungu ya misava ya awara ya ya mbirhi ivi kusuka kwalano hi ta hetisana van'wamburi lavaya ivi kusuka kona hi ta gimeta halenu eka minga nhleka swinene muyingiseri okay ya a khensa swinene eh, va xipano xa xa dzumba na mina a khensa swinene loko mi hi nyike nkarhi lowu yi mani nga heti nkarhi mi yingisela munghana lona fm ni bula na mec bioscope makamula eh, na vo va koka ntirho lowuwani eh, hi ndlela leyi la ku ta kota ku twa matitwele ya voho eka timhaka timbirhi ku va tihosi ti endla ntirho wa muxaka lowu na timhaka leti ti nga vuriwa hi premier ta ku vuhosi kahlekahle a byi nyikiwe vinyi va voho va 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 tekaka xiboho minkarhi ya ku tala hi tala ku vulavula hi swona mec va vulavula hi ku ku fika laha xigolonyana xi kokaku tidonki mec nhlekani hi mi amukeleli ka munghana lonene i nhlekani khalanga i nhlekani ka vayingiseri va afrika wa vulavula na vona ku namuntlha hi hi jampenyana nambu hi nghena hala ka lavan'wana ti dya masimu ya van'wana um na ku yingisela vayingiseri va munghana lonene mec a a hi sunguleni hi nkoka wa ntirho wa muxaka lowu i i ndzawulo ya n'wina leyi yi tirhanaka na yi tirhisanaka na tihosi nkoka wa ntirho wa muxaka lowu wu njhani wu wihi ka n'we tanihi ndzawulo na le ka toho tanihi tihosi na vaaki Eh, khalanga nge ni kombisa ku swi hi tsakisa ngopfu hi ri ndzawulo leswi eh ivi leswi hlamula xivutiso lexi vanhu van'wana va hi vona loko hi seketela tihosi va ku why hosi yi tirha yini emugangeni yi endla yini hosi loko namuntlha hi ri la ka ndhavezitha mhinga i vona ndhavuko vanhu va kha va cina xigubu vanhu va kha va kombisa ku va lava ku dyiwa eh xintu eh, na premier loko va vulavula va vulavula ku na mhaka leyi ya ku fambisa xidemokirasi xi kona mara le vuhosini a xi kona xidemokirasi a ku fanele ku yima hahani va vula va ku hi loyi loyi a fanele a fambisaka ku ri rito leri tekiwaka hi munhu un'wana na un'wana namuntlha um khalanga wa swi yima i swi vona ku va ndhavezitha kun'wana na kun'wana ku na kokana kokana um van'wani va la ta yisana na lomu ka madokodela va lava ti-d n a test leswi swi komba kahle leswi nga vula hi premier namuntlha ku a hi fanele hi nga zi hi kayakaya a hi fanele hi nga tirhisi xilungu a ku fanele va tshama va muti va ku hi tiva ntiyiso lowu nga kona la mutini hi loyi loyi a fanele a fambisaka tiko so ni vona ingaku ntirho wo fana lowu a wu seketela ingaku va ndhavezitha vo tala na tiva ku mundzuku na xirhambo xa le ka masakona ma ta va mi vonile ku vhiki leri nga hela a hi ri ka dikhale hi le ku jikajikeni hinkwako um hi khe hi kombisa ku himpela ndhaka i xihi lexi fanele xi hlamuselaka mara mi ta va mi tsundzuka laha loko mfundhisi va pfula ntirho va hlaye vhese leyi nga hi kombisaka ndhaka i misava leyi xikwembu xi nga hi nyika yona leswi vulaka ku va ndhavezitha loko va kha va yi tirhisa a va yi tirhisi yi kota ku hluvuka yi hluvukisa mindhawu leyi va tshamaka ka yona loko hi veka briefing la na ndhavezitha va hi byele makungu mo tala ma ku vona ku hluvukisa ndhawu leyi Leswi premier va nga swi vulavula ku ingaku a swi ta tisa mintirho kwala kaya, vanhu va hunguta N1 hi wa mintlhanu, ivi va kota ku va vuya haleni, van'wani va fanele hi sota va tlhela, hi kota ku kuma mintirho kwalomu hi tshamaka kona. Ingaku va Ndabezitha va nga va focus na vona, va vona ku misava leyi va nga ka yona va nga yi tirhisa tanihi economy commodity leyi nga endla ku va na mintirho lomu va tshamaka kona. Ku ve timhaka leti ta xigolonyana MEC ti vanga hi yini? N'wina mi tirha na swo twi kahle kahle, yi fika njhani laha ka ku se xigolonyana ku va xo xi koka ku tiduma? Hi loko va ndyangu va nga twanani, van'wani va vona community kumbe muganga ku ri ndhawu leyi va nga tsutsumelaka ka yona, ivi va kota ku pfulunganya timhaka ta vuhosi hi ku tirhisa community. Khalanga ni tshama ni tlhe ni hlamusela, ni lava ku hlamusela na namuntlha, swi vekiwa na hi xilungu, mara ni ta ringeta ku swi hlamusela hi Xichangani. Vanhu vo sungula ka timhaka ta vuhosi hi leswi hi nawu vo ngo i royal family. Royal family va ta va va vula vahahani na vapapantsongo loko Basco a fanele a nghena, i royal family sweswo. Ivi ku va na leswi swi vulaka i royal council. Royal council hi va lava nga kona va muti, va endla komiti na van'wani va community, i royal council. Xa hetelela i traditional community, laha hi laha na vakhalanga va nga kona. I nga va i ri chairperson ya branch ya ANC, ya SANCO, ya party yin'wana na yin'wana, laya mi ta hlangana. So lava va community a va ngheni ku hosi i mani, va yimela siku leri va ndyangu va hetaka. Loko va ndyangu va heta ku va decide ku i mani hosi, va byela leswi hi swi vulaka i royal council. Royal council yi arrange se yi ta tirha na MEC wa CoGHSTA ku vona ku se manje ku na ntlangu siku rin'wana wu vekiwa. N'we va tiko mi yimela siku leri ra ntlangu, MEC a ta khome xitifiketi lexi nga sayiniwa hi premier, hi koho mi ngo i hosi ya hina. A mi ngheni loko ta ha ri hala ku sunguleni, hi ku hala swi lava vinyi va ngati va muti, hi vo va decidaku ku i mani hosi. Kasi va muti vo decide kumbe swa tiveka ku ntela wa vuhosi wu famba hi ndlela leyi? Mi nga ni kombisa khalanga ku swa tiveka, kambe swa endleka hi ku tlula milawu yin'wana ya kwale ndzeni ka leswi ni nga swi tsandzeka ku swi vula Xichangani sweswi. Ku na leswi swi vulaka ti-customs na ti-traditions ta vukosi byo karhi. Vukosi byin'wana na byin'wana byi na maendlelo ya byona. Mina ho hi suka hi khe hi swi tiva ku ve ri ka vukosi lebyi, na loko ko va ene a ni kaneti leswi premier va nga swi voni, va ku wa xisati va va tsarile ku loko hosi yi va kona, hambi ko va na sesi na sesi wa vunharhu ku ri n'wana wa jaha, va ku teka yena. Va muti i ta vona sesi luya wa matevula wa swi tiva, ivi ku teka yena nguvu liya ya yingwe a mbarisa makwenu wa yena. Hi leswi tradition ya muti walowo. Ni nga vuli ku loko ku ri ku swa ku sivela ku i munhu wa xisati ku va hosi kumbe a ku munhu wa xisati, mara muti wun'wana na wun'wana Wu na mintolovelo ya wona. Khalanga hi le ku endleni ka ndzawulo sweswi ku muti wun'wana na wun'wana, hi ku la province-ini hi na 203 wa ti-traditional communities. Hi le ku endleni ka project ya ku hi ya ka muti wun'wana na wun'wana va hi nyika ti-customs na ti-traditions ta vona na ti-genealogy ta vona. Siku leri hosi leyi nga ku tshameni yi fambaka ku ta ta hina, hi ta va byela ku hi leswiya mi nga hi nyika swona, hosi ya ha ri kona, mi te khalanga hi ya nga ta nghena. Ivi se loko mi cinca ku ta va ku ri n'wina se manjhe mi cincaku, mara hi ta mi byela ku leswi mi nga hi Mara mi nyika nga tsala swona swona hi leswi. Hi leswi. Kasi sweswi vanhu va tshama va hlayerini nkarhi hinkwawo. Sweswi hi vulaka i kuma ku na van'wani ka community va nga na vuswikoti bya timali kumbe ncini, va ya va ya influencer van'wani va ndyangu, i kuma ku ri na maphaka mambirhi kumbe manharhu, leswi endlaku ku hi tshama mina na premier hi yime hi milenge hi khe hi hlamula ku la hi swona la a hi swona na. Hayi MEC, hi khensile ku va hi hlanganini, hi ta hlangana ka masakona mundzuku. Inkomu. Inkomu. Ntirho wa hina khalanga ku tshama hi mbarisa i vonini khe ni petseka a ni a ku a ni A mi cina a mi cina xilungu. E-e. Hayi, no, no, a xilungu lexiya namuntlha ni petseka. Inkomu MEC, MEC Bioscope Makamu yingisela wa Munghana Lona FM lava va kha a va hi tisela mbulavulo hi ndlela yo yoleyo. A hi twaneni ku sweswi mi ri hi famba kwihi, kambe sungula hi twa lava nga la xitejini va ku. Hayi, fanani mi ya mahlweni mntwana, ni ta mi hlamula. Hi, kwalaya ka mntwana na overall. Fanani mi ya mahlweni mntwana, ni ta mi hlamula. Swona hi. Lembe leri ku rila xinari.